Pynmih no ukush ka France, iaka final squad jong nakabenta ka FIFA World Cup jong usnem arjar arpenriu. Te perlok tongin ya page haka na ka video. Mano kirang ilakay kibasya kan thok haka te ka list ka jong Badang yay mi ki drama hapo ka club Real Madrid. Kabaw Kylian Mbappe ulay thu ba. Ukush arbelo ulakhenye kum uta striker ubasaw haka squad jong ka Real Madrid. Andrew arbelo lajbab kula ada kabang. Ngaklem ong yo Mbappe ya kata. Bara ka jingil ka jong ka Real Madrid persya ka Real Oviedo. Nakaliang Mbappe ulang baw la fit 100% ban mi madan. Andrew nakaliang jong ukush uklem ay ka jingil ka yu. Tadhado ka second half. Kabaw Kylian Mbappe ulala ban penbu iya ka way ka assist. Ka Real Madrid kalala ban job Arlo not cool ya ka Oviedo. Kibla tep daw belang hambat u Cancelo Garcia. Andrew wala ka Real Madrid kala job ro. Kasamoy lakay kalapoy siya kabakot. But siya kan tubyong umanal New Year. Ubade goalkeeper jong ka Germany haka prilis jongka. Ubala saw nem karta. Kabaya karay kabakado an sashim hak tayo kubansawan. Lahato unla nem bandon mentabat ke Germany haka World Cup. But hoy perlok habang ipay pat nakaliang jong ka Fran. Ka Fran galapan mi kado iya ka final squad jongka. Nakabanta ka World Cup. Kabaw ukus jongka ulapan mi iya arpan rungot kita kirangil ka. Kiban sami kmat nakabenta ka Fran haka World Cup. But kane kadai ka finalist squad jong ka Fran. Naki goalkeeper kadai umaganan Samba Rizar. Naki midfielder kidai kine Ukante Manu Kone Rabiat Uchomini but Uzere Emery. Nakaliang ki defender uday Lucas Digne Malo Gusto Lucas Hernandez Theo Hernandez Jules Conde William Saliba Udayat Upamecano Ukonet but Olacroix. Handray habang ipay pot naki attackers jongga Fran la ima shisha banpay namar baro kilong Kiba satar. But kata kikentup ya Kylian Mbappe desayar dawo Mateta Michael Olise Marcos Thuram Osman Dembele Ryan Cherki Barcola bat Akliche. Te perlok kini kita ke arn rungut kirangil ka jongka Fran. Kiban semi kmat nakabenta jongka haka World Cup. But kini pat kiban samis kentup yo kama wenga uke Thuram ukolo maloni bat kumta terter. Oy upok baru umla bandon benta. Nadu hi kito kipor baul syaban. Handray indalwan pairu. Dapok machu.